Prangsi sulang do karbi ara do anaphan nilihin pen kardom pajir lo kardom alo ahok lo pini nitum ladak government data model college long nitum pini rong asar pen cheng lo lapen organization tum pen chelangsi nilitum data rong sali development committee hin pen party response si la so long nang cherap dun data government model college atum nang cherap dun lo pini nitum mai do pon lo pini mai do pon alam thege la hen lo non akimi academic season aphan student atuma phan admission ken ponje puthak lam sami chingwai pon lo apena first sami labang so college along full fledged department kapaman serak ji phan sitami nilitum chuningri dami phan angsong an ga chuningri lapen ga chingki thana hi phan sami chingwai pon lo labang so along nilitum isi ko chuningri pon do nilitum Karbi Anglong Autonomous Council Chief Executive Member Dr. Tuliram Nohang Sir lapan first sami Karbi Anglong Autonomous Council Education in charge education IM lo Sir Richard Tobi pan sami nitum chuniri pon ipon ma labang so government model college along third grade lapan fourth grade oreng abar saya bang ladak proper director angkang atuma pan warsai lapan priority people ni besi nitum chuniri pon lo lapan an first sami labang so college arji dinglen an sitame nitum mission pen sumartum lo kapacharli dun hek longji aphan sami nitum dak chingwai chingsai pon lo lapen pini theklong lo labang so modern degree college along mesen lapen teaching staff tum stame mi oan lasi non aman nitum thak kidu kisung ave lapen first tame non la admission ki mi ende pen apilum te yongsi komane hostel ki doje ning hang do lipute hula stame dimklong do hula stame mona tum dak labang so college long wangte nang humri te na tum klang pardak abirta longi lasi apel lo chuniri thule thot lo labang so akole chalong kapa mi sen je phan ni tum chingwai chingsai long pini mesen abirta hai hoy sami tum che pachoi pon lo kardom